Jorao media takhuk chwngno belai khe hambai. Chwng tini oro achuk laijak joto Tripura rajyoni Tiprajwk rok. As a Tiprajwk wngwi chwng tini oro kok thaisa thainwi sanani bagwi ma phaikha. Bwkhao belai kheno hilikjak, belai kheno bwkha yokjak, bwkha kiyorjak. Karon chini hojagiri belai khe chini oitijjo, chwng abono belai khe palai lai. Aboni bisingono chini Bru dophani takhuk tei bukhuk song hwnkhe teibo hojagirino kaham khe naithothok khe palai lai. Norok sai mano, lai thangnai 8 tarik Bogaphao hojagiri terno twiwi kaisa kotorma panda wngkha. O pandao, o pandano songchanairok wngkha chini BSCO borom gwnang, BSCO chini khajani takhuk song. Borokno belai khe hambai ma rio, obo hai khe chini oitijjono romwi tonmani bagwi. Aboni bisingo chini Tripura hasteni borom gwnang Mukhyamantri bono aro invite khaikha, chini borom gwnang Mukhyamantri bo thangkha, belai khe kaham kok. Aro kuno political ni bagwi thangmani ya, kaisa festival hwnkhe aro Milon Utsav, aro jotto colour, jotto political ni borok, jotto dopha, jotto jati ni borok no thango. Aro enjoy khaio, bono palai laio, manwi lai. Belai khe kaham. Naithothok khe program wngkha. Phiya ba, o program ni bisingo no kaisa belai khe kha dukho nangmani, kha khamani kok chini borom gwnang Mukhyamantri ni bukhuk twi ongkhorwi thangkha. Abo chwng hinya bono je bo bini bwkhao muchungwi sakana hwnwi. Phiya ba chwng aro nukha bo je o kokno saphuru o, bo bason riphuru o swijakno nasigwi poriwi bo sao. Je bono swi rinai bason, o bororok hoitoba wrong information rikhana, aboni bagwi bo o kok sajakha. Bo kok hwnmale chini Bru dopharok borok Bangladesh ni phaio hwnwi sakha. Abo belai kheno chini bwkhao kha nangkha. Chwng as a tini Tiprajwk wngwi 20 dopha chini Tiprajwkrok chwng belai khe bwkha dukho nangkha. Karon tini Bru rokno Bangladesh ni phaio hwnwi hinkha hwnkhe abo sudu Bru rokno hinmani ya. Khajani takhuk tei bukhuk chwngno jara nai tongnai rangno ang obono koinani muchungo. Oro chwng bul uansuknani kok ya. Oro hoitoba bini bwkhao sai tini Bru rokno saka. Khwnao tei khoroksa swi rinai chini Jamatia no da sai rino. Soni tei kaisa program bo chini Koloi no da sai rino Bangladesh ni phaio hwnwi. Rangkhol no da sai rino, Mog rok no da sai rino, Chakma no da sai rino. Abo se chwng belai khe kiri. Abono no chwng uansuk lai ma tongnai. Tei jara swi rinai rok bo kaham khe siwi uansugwi kaham khe toitho no rwgwi swi rikha hwnkhe belai khe hamnai hwnwi ang tini sanani muchungo. Tini chini borom gwnang Mukhyamantri bo oro sanani naikhana je bini kogo chwng Bangla o khwnamani. Tripuri community ni pore no Reang community. Borok hwnkhe second largest Tripura o lok songkha community Tripuri ni pore. Karon chwng Debbarma rok bo Tripuri community no ma swi. A kokno sanani naimani bo aro Reang rok hwnkhe Bangladesh ni phai hwnwi sari rikha. Phiya ba chini raja rokni amal ni simi o Reang ni hoite se Rai Kwchak, Rai Kosom hwnwi juddo joi khe twi phaio, chini raja rokni yagra debra wngwi phaio. Abono hoitoba bo siya da wngkha chwng siliya. Aboni bagwi ang khai obo se sanani muchungo. Chini Tripura hasteni jotto borom gwnang Tiprasa rokno, 20 dopha Tiprasa rokno chwng uansugwi babiwi tongna nangnai o jorao. Chwng bo saphano chwng oro nwng Bangladesh ni phai himla, Riyang rok Bangladesh ni phai himla hinwi chwng bai chwng oro kok banglainani kok ya, walalainani kok ya. Bwkhao dukho nangwi chwng teibo kok thansa yapri baksa kok thaisa se wnglainani jora. Aboni bagwi o jorao ang obono kok koinai jotto hasteni lukurokno, tei chini borom gwnang Mukhyamantri no bo ang obono koinai. Hoitoba Mukhyamantri no slip of tongue bo wngwi mano, wngya khai ba o je swi rinai bono o toitho a swi rinaini wrong information bo wngwi mano. Aboni bagwi abono tei waisa songsodon khai rikha hwnkhe chini borom gwnang rajyoni Mukhyamantri belai kheno chanai hinwi je ani kobokmung le obono jotono no hambai. Media o ma phaimani wngha je tini je social media o emon speed khe viral wng tongha all Tripura o, Tripura ni baire all India, ambo e chwng bono sisa clear khe silaini chum bo e ma phaiha live o. Joto hogra jagra nai tongnai rok, joto khna tongnai rok, chwng bai chwng kau phelai mdi, mamdi onma keha word wng bai khuk bo ye. Chwng ro tini media achukmo khe 19 tribe, 20 tribe ni bisingo chwng joto jati tongo ro. Tiprasa ni, Tripura ni Tripuri wngwi chwng joto achuk se. Chwng kuno ro party ni wngya achuk ya. Ambo ye chini thanai 8 tarik o Bokapha South Santi Bazar o keha chini Hojagri festival wngo. Proctor program, naithok ha program, khub kaham program. Borok pho bangha, ang nije a program o tongo attend. Aini constituency ni klaio. Abono twiwi sisa, ta o je media viral mono clarification rini phaimo khe. Chwng je chini Professor Doctor Manik Saha ni speech o sisa je Tripuri community ni yago se Riyang jati rok le phaio himo kok no twiye sisa sanchu. Chwng Tripuri community ni yago bo deso phaiya. Chwng ro ni indigenous se, chwng ro ha ni borok se, chwng fighter rok, 184 raja ni bongso rok, chwng bo keha fighter ni bisingo chini je kuno jaga o chwng fight khenai rok jati rok se. Chini fighter tongo, chini raichak raichom. Abo hiye chwng siniyamo jati se chini Bru dopha. Ambo ye chwng proud feel khe ma tongo chini Bru dopha ni keha culture chwng BSQ organized by BSQ. Bo culture no chwng promote kheni hiye chini culture no naithok samung rwchapmung pa twi theni hiye chwng 33 state level Hojagri chwng laruk tongmo panda. Aboro keha chini CM sir ni je kok samono bono chwng condemn kheo. Bono bung taisa clear khe chwngno bujaini thang khna. Are phano chwng mchimo bul bi chwng chithio bodi khe mchio je chwng Bangladesh ni phaimi hiye chwng ro mchio. Bole totally bul. Sir je chini CM sir samo totally bul khe ma tongo. Chwng Bangladesh ni phaimiya. Bung sao je Chattogram se chini Bru dopha rok le phaio hiye. Abono chwng condemn kheo. Biskango chini sir chwngno bono clear khe sa rini wngtho. Aswkno ang le kok sao.